Nibai hatini je cream tongnai demunai lainai mo tabok luklai ebo ha hatini je cream parai lamani lai tabok luklai nai halai mudi kiarni cream bubai se demunai lainai tabo naimani ulo nok joto kamang tar ide sumrunai yang bo sumrahai sali sakang peilana sumrunai betama clean clear hatini imo si jaga sing sumrulai ha lai tabo mudi kiani je clean clear tongnai sira sing sumrulai ja lai kaini bisi tabok nailai nai boboni kosa gam lai tabok ta sini basak dera to sumtong hatini je clean clear parainai bani mane bani tamarup dekhainai buno bini jeng nailai nai sini basak ta cream sumtong jeng awa taman tai basak je clean clear rok humani sini uddesha karon ha basakni je aborjona ba abasta kafaja butur no hui khiani hinai actually hatini je cream tongnai bono huhalai dola ongin thanga lai tarmane chini basago sumtongo huha mane bo bisio thain dola ongnai chini bukino malam rok muthu jai thamana la mudi kiani hala ongya bo tui bai tui araino hintong lai wansokge bobo gam bobo bethia isukna hambai